pantano olía distinto esa noche. No era solo el hedor de la podredumbre y el agua estancada, sino algo más denso, más penetrante. Un rastro metálico flotaba en el aire, empapando mi lengua con un sabor agrio, como óxido y carne abierta. El viento silbaba entre los árboles retorcidos, llevando susurros que mi mente no podía descifrar. Algo en mi interior se removió, inquieto, como un animal enjaulado que sentía el crujir de la cerradura. Un escalofrío me recorrió la espalda, pero no era el frío lo que me erizaba la piel. Era la certeza de que algo estaba a punto de cambiar. Mi respiración se volvió errática, mi pulso, un tambor descontrolado dentro del pecho. El aire se hizo pesado, denso, empujando contra mis costillas. Algo en mi sangre respondía, latiendo en un ritmo ajeno, un compás que no me pertenecía. Y entonces lo escuché. Un aullido rasgó la noche, largo, profundo, vibrante. Mi cuerpo se tensó, cada fibra de mi ser estremeciéndose bajo el sonido. No era un ruido cualquiera, no era el lamento distante de una bestia salvaje. Era una llamada, un reclamo. Y lo más aterrador no fue oírlo. Lo más aterrador fue sentir mi garganta arder, hincharse, preparándose para responder. El ardor comenzó en la nuca, una punzada febril que descendió por mi columna como brasas encendidas. Mis músculos se tensaron, crispados por un dolor desconocido. La piel me quemaba, como si algo hirviera debajo, burbujeando, empujando, buscando salir. Mis manos temblaban, sudaban. La sensación era insoportable. Una picazón intensa, profunda, bajo la carne. Pasé los dedos por mis brazos, tratando de calmar el escozor, pero la piel estaba extrañamente tensa, como si no fuera mía, como si estuviera al borde de romperse. Mi columna se arqueó de golpe. Un estallido de dolor me dobló sobre mis rodillas. Algo dentro de mí se estaba moviendo. Algo grande, algo que no encajaba. Las articulaciones de mis dedos se hincharon con un chasquido sordo. Intenté cerrarlas, pero los huesos crujieron con una presión insoportable. Vi mis uñas oscurecerse, alargarse, como garras que se afilaban desde el interior. Mi respiración se hizo un jadeo corto, entrecortado. No podía controlar mi propio cuerpo. No podía detenerlo. Cada vértebra de mi columna parecía encenderse en llamas, retorciéndose en una danza grotesca. Mi pecho se expandió con un crujido húmedo. El aire se volvió denso. Mi visión se nubló. No quedaba nada que se sintiera familiar. Yo ya no era dueño de mi carne. Y lo peor de todo, algo dentro de mí lo celebraba. El sonido fue seco, rotundo, un estallido dentro de mi cráneo. Un latigazo de dolor se expandió desde la base de mi cabeza hasta cada extremo de mi cuerpo. Grité, pero lo que salió de mi garganta fue un gruñido áspero, desgarrado, un sonido que no me pertenecía. Caí de lado, las manos enterradas en la tierra húmeda, clavando los dedos, o lo que quedaba de ellos, en el barro frío. Un sudor helado cubría mi piel ardiente. Mi mandíbula vibraba, mis dientes temblaban como si fueran a desmoronarse. Otro estallido, esta vez, dentro de mi pecho. Mis costillas se expandieron con un sonido viscoso, como ramas verdes quebrándose a la fuerza. Sentí como algo dentro de mí se alargaba, empujando contra la carne, reclamando espacio. Intenté levantarme, pero mis piernas no respondieron. Se encogieron de golpe, crispadas, retorciéndose como si alguien jalara de ellas en direcciones opuestas. El dolor era insoportable. Mis ojos se revirtieron. Solo sombras y destellos carmesíes danzaban en mi mente. La mandíbula me palpitaba. Algo afilado perforó mis encías, abriéndolas con una presión brutal. Probé sangre, caliente, espesa. Mi lengua tropezó con algo nuevo, con colmillos demasiado largos, demasiado filosos. Un hilo de saliva resbaló de mis labios, y con él, una hambre desconocida. Un hambre que no era mía. Un hambre que estaba despertando. Caí, de rodillas, los pulmones ardiendo, intentando absorber aire que mi cuerpo ya no comprendía. Cada respiración era un espasmo, un jadeo convulso, como si mis órganos no fueran los mismos. Mis dedos se estrellaron contra la tierra empapada. Pero
Ya no eran dedos, eran garras, negras, largas, curvadas como cuchillas que rasgaron el barro con una facilidad monstruosa. Intenté gritar, pero lo que salió fue un rugido. No era humano, no era mío. El pánico se retorció dentro de mí, chocando contra la fiebre que dominaba mis huesos. Sentí mi piel estirarse, tensa como un tambor a punto de romperse. Un ardor abrasador recorrió mi espalda, cada músculo hinchándose, cada fibra retorciéndose, en algo nuevo, en algo ajeno. El peso de mi cuerpo cambió. Mis piernas se curvaron con un crujido grotesco. Mi espina dorsal se alargó, retorciéndose hacia afuera, empujando, forzando, y entonces la piel cedió, rasgándose, rompiéndose como un capullo muerto. Mi aliento escapó en un gruñido rabioso, dientes brillantes reflejando la luz mortecina de la luna. Mis oídos captaron sonidos que antes no existían. El pulso de la tierra, la vibración de la vida en la maleza, y entre todo ese caos, entre la carne rota y el instinto feroz, algo me reclamaba. Algo antiguo, algo insaciable, algo que ya no podía contener. El mundo explotó en sensaciones nuevas. Cada sonido vibraba en mis tímpanos como un tambor de guerra. El susurro del viento era un aullido. El crujir de las hojas, un grito lejano. La respiración de los animales en la maleza, latidos frenéticos de presas que aún no sabían que estaban condenadas. Pero fue el olor lo que me arrastró a la locura. Era dulce y denso, un perfume metálico que se filtraba por mis fosas nasales como un veneno delicioso. Hierro caliente, carne abierta, vida palpitante, sangre. Mi boca se llenó de saliva. Mi lengua recorrió mis colmillos afilados, sintiendo su filo, su propósito. Cada fibra de mi ser clamaba por moverse, por correr, por cazar. No había órdenes, no había lógica. Solo el instinto voraz de la depredación, martillando en mi mente con una claridad brutal. Las sombras del pantano se movían. La maleza susurraba con la brisa. Pero nada importaba más que ese aroma, ese pulso, ese latido. Mis patas, porque ya no eran manos, se clavaron en el barro, los músculos tensándose, listos para el primer salto. La presa estaba cerca, la necesidad era insaciable, y lo peor de todo era que no me aterraba, me emocionaba. Corrí, el suelo cedía bajo mis zarpas, la maleza se partía a mi paso, mi cuerpo se movía con una agilidad imposible, como si siempre hubiera sido así. Como si la bestia hubiera estado esperando el momento exacto para liberarse. Los sonidos del pantano eran un rugido constante en mi cabeza, cada gota de agua resbalando de las hojas, cada insecto escondido entre el fango. Todo vibraba en mí como una orquesta primitiva, un canto que nunca había escuchado, y sin embargo, conocía desde siempre. Entonces lo vi, un lago oscuro, quieto, su superficie apenas perturbada por el viento. Me detuve al borde. Mi respiración profunda, mi pecho expandido. Algo me hizo mirar. Y ahí estaba. Un monstruo. Pelos negros como la noche, piel rasgada en los bordes donde lo humano había dado paso. A lo salvaje, mis ojos brillaban con un fulgor antinatural, brasas incandescentes devorando la oscuridad. Mi mandíbula era una trampa de colmillos, alargada, grotesca, goteando saliva espesa. No quedaba nada de lo que fui. Algo se removió en mis entrañas, no miedo, no horror, sino hambre. Y fue entonces cuando escuché el sonido. Un ruido familiar, irritante, un chiado torpe, un murmullo despreocupado. El burro. El sonido era inconfundible. Un parloteo constante, sin pausas, sin sentido. Agudo, molesto y ridículamente familiar. Mis orejas se alzaron captando cada sílaba de su monólogo absurdo. Y entonces le dije, «Oye, ¿pero quién te crees que eres?» Y el tipo me miró. Raro, pero yo insistí, porque claro, uno tiene que defender su dignidad. Apreté las garras contra la tierra. Ahí estaba, apenas a unos metros, caminando entre los juncos, balanceando la cabeza como si nada pasara. Como si la noche no estuviera viva con depredadores acechando en la oscuridad. Como si yo no estuviera ahí, observándolo, sintiendo su olor, su calor, la sangre que bombeaba bajo su piel.
Mi mandíbula se tensó. La bestia rugía dentro de mí, azotando mi cráneo con un hambre atroz. Podía sentir cómo se erizaba mi pelaje, cómo mis músculos se preparaban para el salto. Era tan fácil. Un solo movimiento, un solo tajo con mis garras, sentir su carne cediendo, su grito ahogándose en mi mandíbula. La sangre tibia resbalando por mi garganta. Mis patas se flexionaron, pero entonces algo en mí se retorció. ¿Por qué vacilé? ¿Por qué una parte de mí todavía reconocía esa voz, ese olor? ¿Por qué no lo había despedazado ya? El aire cambió. Un olor nuevo. Agrio. Podrido. A carne vieja y sudor rancio. Mis instintos rugieron antes de que mi mente pudiera comprenderlo. Algo se movía en la maleza. Algo grande. Algo hambriento. Giré la cabeza justo a tiempo para ver las sombras fragmentándose entre los árboles. Un par de ojos brillaron en la oscuridad, rojos como brasas al rojo vivo. No estaba solo. El gruñido que emergió de mi garganta fue instintivo, un aviso, una amenaza. Pero la cosa en la maleza no se detuvo. Se movía con la confianza de un cazador, acechando, probando mi reacción. El burro seguía parloteando, ajeno al peligro. ¿Sabes qué es lo peor de todo? Que nadie aprecia mi talento. Uno intenta ser gracioso, y la gente solo te mira como si fueras un ¡cállate! Rugí sin darme cuenta, mi voz distorsionada, un híbrido entre humano y bestia. El burro se congeló. Entonces, la cosa en la oscuridad cargó, un zumbido de garras cortando el aire, un golpe seco contra la tierra, un gruñido gutural que reverberó en mis huesos. Salté hacia un lado en el último segundo. Algo afilado pasó rozando mi lomo, desgarrando el aire donde antes estaba mi cuello. No era el único depredador aquí. Ahora, yo era la presa. El bosque se encogió a mi alrededor. El sonido de la noche se apagó, ahogado por el estruendo de mi propia respiración. Mi piel se erizó con una certeza primitiva. Lo que estaba frente a mí no era solo otra bestia. Era algo peor. La sombra emergió de la maleza con un movimiento fluido, depredador. Su pelaje era un manto de ceniza y cicatrices. Músculos disformes ondulaban bajo su piel. Cada paso un despliegue de poder bruto. Pero lo peor eran sus ojos. Brillaban como brasas, profundos, devoradores, llenos de algo más que hambre. Inteligencia, maldad. Su mandíbula se abrió en una sonrisa cruel, exponiendo colmillos enormes, amarillentos y manchados de carne vieja. No había vacilación en él, no había duda. Yo no era un igual, yo era su presa. Gruñí, un sonido bajo, amenazante, sintiendo la vibración recorrer mi garganta. Mi cuerpo estaba tenso, preparado para el impacto, pero él no atacó de inmediato. Me estaba probando, dando un paso lento, midiendo mi reacción. Disfrutando mi miedo, un rugido bajo salió de su pecho, un sonido gutural, profundo, como un trueno que sacudió la tierra. Mis patas se flexionaron, mi mente gritaba que corriera, pero mi instinto rugía otra cosa: lucha, porque en el mundo de las bestias solo hay una ley: el más fuerte sobrevive. No hubo advertencias, no hubo tregua. El alfa se lanzó como un rayo, una masa de músculos y colmillos descomunales. Apenas tuve tiempo de girar antes de que su peso me golpeara con la fuerza de una avalancha. Rodamos entre la maleza, gruñidos y chasquidos llenando la noche. Garras se hundieron en carne. Un dolor ardiente recorrió mi costado cuando sus zarpas se enterraron en mi piel, arrancando pedazos de mí, como si no fuera más que papel húmedo. Pero no me detuve. No podía. La furia rugía dentro de mí, más fuerte que el dolor. Abrí las fauces y mordí. Fuerte, profundo. El sabor del hierro inundó mi boca cuando mis colmillos se hundieron en su hombro. Él aulló, una mezcla de rabia y sorpresa. Me sacudió con brutalidad, golpeándome contra un árbol. El impacto me dejó aturdido, el mundo girando en sombras distorsionadas. Pero él no me dio respiro. Saltó sobre mí de nuevo. Instinto. Solo instinto. Rodé a un lado en el último segundo y lancé una zarpada con toda mi fuerza. Mis garras cortaron su costado, dejando surcos profundos. Sangre negra brotó, espesa, humeante. El alfa gruñó, los ojos rojos brillando con un odio primitivo. Esta no era una simple pelea, era una guerra, y solo uno saldría vivo.
El alfa retrocedió un paso, su costado sangrando, su respiración un gruñido entrecortado, pero no había miedo en sus ojos. Solo rabia, solo hambre. Y yo sentí lo mismo. No era suficiente herirlo. No era suficiente sobrevivir. Quería verlo caer. Quería hundir mis garras en su cuello y sentir la carne cediendo bajo mi fuerza. Quería escuchar el crujir de sus huesos, el último estertor de su vida apagándose entre mis dientes. Mi cuerpo se tensó, mi boca salivando con anticipación. Él atacó primero. Saltó con un rugido ensordecedor, sus colmillos brillando bajo la luz pálida de la luna. Pero yo ya no era solo una presa, ya no era una criatura confundida en medio de su transformación. Era un cazador. Me lancé hacia él con la misma brutalidad. Chocamos como bestias ancestrales, el barro y la sangre mezclándose bajo nuestros cuerpos enredados. Mis garras encontraron su garganta. Sus dientes se cerraron en mi hombro. El dolor fue un eco lejano. Ya no importaba. Solo importaba acabar con él. Mis colmillos se hundieron en su cuello y tiré. Arranqué. El aire se llenó con el hedor del músculo destrozado, del cartílago roto. El alfa se estremeció, sus patas arañando el vacío. No lo solté, no hasta que dejó de moverse, no hasta que no quedó nada de él. La sangre aún goteaba de mi hocico, gruesa, negra, viva. Mi pecho subía y bajaba con cada respiro jadeante. Mis músculos vibraban con una energía que no era solo furia, era éxtasis. Lo había matado. El alfa yacía destrozado ante mí, su cuerpo una ruina de carne y huesos quebrados. Pero no fue suficiente. No podía detenerme. Algo dentro de mí rugía, un llamado primitivo, una voz que exigía más. Mis garras rasgaron lo que quedaba de él, hundiéndose en su pecho, separando costillas, arrancando órganos. El hedor de la muerte llenó el pantano, pero para mí era perfume. Una carcajada, o algo parecido, vibró en mi garganta. No era miedo, no era remordimiento, era placer. El lodo bajo mis patas estaba tibio con la sangre de mi enemigo. Cada músculo en mi cuerpo ardía con poder, con la certeza absoluta de que ahora yo era el único cazador. La luna brillaba sobre mí, observándome con su ojo de plata. Mi hocico se alzó hacia ella, mi pecho vibrando con la urgencia de un sonido que jamás había emitido antes. Abrí la boca y dejé que la bestia hablara por mí. Un aullido retumbó en la noche, profundo, ensordecedor, no de lamento, no de miedo, de victoria, porque ahora, el alfa era yo. La gloria duró un suspiro. Luego, el mundo se quebró en dolor. Un ardor brutal recorrió mi columna, doblándome sobre mis patas. Mis huesos, antes fuertes y poderosos, comenzaron a crujir de nuevo, pero esta vez no era crecimiento, era reducción, era debilidad. Mi mandíbula se encogió con un chasquido enfermizo. Mis colmillos, aún manchados de carne, se acortaron, empujados, de regreso a unas encías que sangraban con el esfuerzo. Grité, pero no fue un rugido, fue un alarido humano. El horror me golpeó al darme cuenta de lo que estaba pasando. Mi piel ardía al rasgarse de nuevo, contrayéndose, forzándome a encajar en una forma que ya no sentía como propia. Mis garras se rompieron, las falanges partiéndose, en ángulos imposibles mientras volvían a ser dedos. Cerré los ojos. El mareo fue insoportable. Cada músculo se retorcía, cada fibra chillaba en agonía, tratando de recuperar lo que se había perdido. Las patas dejaron de ser patas. La bestia dejó de ser bestia. Cuando abrí los ojos, estaba tirado en el barro, desnudo, cubierto de sangre que ya no era solo del alfa, era mía, y entonces el verdadero horror me golpeó. El hambre seguía ahí. No se había ido, no se iría nunca. El amanecer trajo consigo un silencio insoportable, boca abajo en el fango. Mi cuerpo temblaba, drenado, roto. Cada fibra ardía como si hubiera sido arrancada y vuelta a coser con alambre de espino. Intenté moverme. Un espasmo me recorrió la columna, haciéndome jadear. Mi carne aún palpitaba con el eco de la transformación. Mis huesos frágiles, resentidos por haber sido moldeados y destrozados en una sola noche. El hedor a sangre aún estaba en mis fosas nasales. Me forcé a levantar la cabeza, y lo vi. El pantano no era el mismo. El lodo estaba empapado en rojo. Trozos de carne desgarrada flotaban en el agua estancada.
vísceras regadas entre las raíces torcidas de los árboles. Mis manos, porque ahora eran manos otra vez, estaban cubiertas de sangre seca. Pasé la lengua por mis dientes. Algo blando quedó atrapado entre ellos. Carne. Mis tripas se retorcieron. No de asco, no de culpa, de necesidad. El sol subía, bañando todo con una luz pálida e indiferente. No había castigo, no había redención. Solo yo. Solo la certeza de lo que había hecho. Y lo peor de todo, de lo que volvería a hacer. Porque esta no sería la última vez. No estaba solo. Sentí la mirada antes de verla. Al otro lado del pantano, entre los juncos húmedos, una figura pequeña se ocultaba en la penumbra. Ojos abiertos de par en par, pupilas dilatadas por el terror. El burro. Su hocico temblaba, su respiración entrecortada. No dijo nada. No hizo ningún comentario ridículo para romper la tensión, porque esta vez no había nada que decir. Sabía lo que había visto, sabía lo que yo era. Traté de hablar, pero mi garganta era un pozo seco, mi voz atrapada entre las sombras de lo que había hecho. Él dio un paso atrás, luego otro, y corrió. No lo seguí. Solo lo observé desaparecer entre la maleza, su figura tragada por la bruma del amanecer. Pero algo dentro de mí sonrió, porque en el fondo sabía la verdad. Esto no había terminado, volvería a ocurrir. La bestia no era una maldición pasajera, no era una fiebre que desaparecería con el tiempo. Era parte de mí. Siempre lo había sido. Y cuando la luna volviera a alzarse, cuando la noche se llenara de susurros y la sangre llamara de nuevo, no dudaría, no fallaría, y esta vez no dejaría que escapara.